Аԥсуа телехәаԥшраҿы иацаҳҵоит адепутатрахь акандидатцәа рыҿцәажәара. Иахьа дсасны даҳҭоуп Аԥсны Жәлар Реизара адепутатрахь аԥшьбатәи алхырҭатә ҭыԥ хада аҟынтә акандидат Шамиль Аӡынба. Шамиль Умар-иԥа, бзиала шәаабеит ҳастудиахь. Бзиара ббааит. Ҳаиасып аиҿцәажәарахь. Ҳаиасып. Шамиль Умар-иԥа, изышәыӡбеи апарламент ахь алхрақәа рылахәхара? Иарбан зҵаарақәоу апарламент иаӡбарц иалшо, насгьы уи ҳтәылауаа ишԥарныԥшуеи? Гәхьааны исыдыскылоит имҩаԥысуа апроцессқәа, сара исымоуп сгәаанагарақәа, еиуеиԥшым азҵаарақәа рҿы аҳәынҭқарра аус аҿы. Убри инамаданы, аинтересгьы агәаԥхарагьы скуп, иугәаԥхаша акы акәым рҳәоит шьоукы-шьоукы, аха нас егьа ус уҳәаргьы, аполитика ма иулазароуп, ма ухаҵгылароуп, уазҿлымҳазароуп, ма хьаас иумкыроуп. Хымчык ҳамоуп ҳара демократиатә системала, ари азакәанԥҵаратә мчра, анагӡаратә мчра, аусӡбаратә мчра. Убырҭ рыхмчрак еиҳау еиҵоу еиԥшуп дара, аха аконституциаҿ ихадараны иану азакәанԥҵаратә мчроуп. Избанзар, иара аҵакы иаҳа иҳаракуп аҳәынҭқарра азыҳәан. Азакәанқәа зыдызкыло адепутатцәа ҳәоуп. Убри азы аӡәы илшозеи рҳәоит, аха ус акәхаргьы, илшогьы рацәоуп. Избанзар, азакәантә аинициатива ҳәа, нас, абри азакәан алагалара амчра, азин мчра змоу апрезидент, адепутат. Нас, аусӡбарҭеи, абра хымчрак ирымоуп апрокурор хадеи. Адепутат илшо маҷӡам. Адепутат дазхиазароуп ҵарала, ԥышәарала, дыррала, хшыҩала, дазыҟаҵазароуп. Днеины, убра днеины, сызнеиндаз, нас сышҭәахәы шықәса аҩныҵҟа аури аусушьа сҵоит ҳәа, ус инеиуа ауаҩԥсы, уи диашаӡам, избанзар, ари аҳәынҭқарра ашәарҭара иҭанаргылоит. Бжь-парламентк ҳауеит абыржәы март 12 рзы, абжьбатәи апарламент. Ҳаԥсҭазаара еиӷьхома? Мап. Избанзар, абас машәырла адепутат рахь ицақәоугьы шьоукы-шьоукы ақәшәоит. Апарламент аҿы ҳара 35 уаак акандидатцәа, адепутатцәа алахәуп, нас абри акандидатцәа рацәоуп, аха иаанхоит 35 уаак. Аӡәы, ҩыџьа, хҩык агхар, егьырҭ адепутатцәа русушьа еиҳа аџьабаа иоуеит. Убри азы 35 уаак иазыҟаҵо, адырра змоу, аҵара змоу, аԥышәара змоу ауаа ҳара Аԥсынра иҳамоуп, егьа ҳмаҷзаргьы. Адемографиа, арепатриациа рызҵаара акны ӡбашьас иаҭатәуи? Аԥсны аҳәынҭқарра еиҿызкааз ажәлар роуп. Ихадоу амчра знапаҿы иҟоу ажәлар роуп. Иалырхуа адепутатцәа роума, апрезидент иоума, аҭыԥантәи адепутатцәа роума, убырҭ зегьы еиҿыркаауеит аҳәынҭқарратә мчра ажәлар ирыхәаша. Ари адемографиа хаданы ҳара уажә ҳазхәыцроуп, ҳара аԥсуаа мацара ҳанхаӡом ҳтәылаҿы. Аиеи, иашоуп, абри еиҿызкааз, изыргылаз, шьала икәабаны иаазгаз, шьапы иқәзыргылаз Аԥсны аҳра, Аԥсны аҳәынҭқарра аԥсуаа роуп, ҳәарада. Егьа ус иҟазаргьы, иахьа жәларык ҳаванхоит. Убырҭ рҭакԥхықәра дара рҿаԥхьа ҳара ҳҟәаҟәа идуп. Ҳара убри ҳазҿлымҳазароуп, ҳара убри ҳахаҵгылароуп. Уаҳа ԥсыхәагьы ҳамаӡам. Амала убри ҳнагәылаԥшны, ҳара ҳаԥсуа милаҭгьы азҵаарақәа иҳаӡбалароуп. Аԥсуа зырҿио апрограммақәагьы ҳара аԥсуа милаҭ, аԥсуа диаспора ҳазхәыцроуп. Демографиа акы, аҩбатәи ҳхыԥхьаӡара зышьҭлаҳхуа. Ҳара аԥсуаа 75, 80% ҳҟамлар зегьы ара еиҵоу ҳаԥсадгьыл аҿы. Ҳара ҳапрограммақәа, ҳабызшәа, ҳҵас, ҳқьабз, ҳҟазшьа, убри зегьы иналаӡ ицоит. Аглобализациа ҳәа зырҳәо, ассимилиациа, убри инамаданы, ҳара убарҭ апроблемақәа зегьы ҳазхәыцны, ҳәарада, нас иҳаӡбароуп демографиатә политика, нас арепатриациа. Ҳара уажәы иҳамоуп иаҳџьынџьуа арырхнырҳәаз ахеилак, аҳәынҭқарратә еилакы, аха уи амчра шьҭыхтәуп, иҟаҵатәуп аминистрра анкьа зны ишыҟаз еиԥш, иҭатәуп убри иахагылоу аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ амчра. Аминистр алшара, аҳәынҭқарратә еилакы алшара еиԥшӡам. Ари хазуп. Аминистр имчра иаҳа иҳаракуп. Егьа хьаан иҳаҳауазаргьы абри ажәақәа, иааӡом абрахь рызегьы, иааӡом. Уахь иахьыҟоу рымч ӷәӷәатәуп. Уа хырхарҭақәа дырбатәуп, хәыҷык абӷа рыҭатәуп, иалалароуп убри дара иахьынхо атәылақәа рҿы политикатә процесс рҽалархәны, аиҳабыраҿы инеины, убрантәи рабдуцәа рыдгьыл, аԥсадгьыл иацхраартә аҟынӡа уи азҵаарагьы убас абас иадҳәаланы, абри архынҳәра аамышьҭахьгьы убригьы зегьы еидҳәаланы убас ҳазҿлымҳазароуп, убас ҳахаҵгылароуп. Аҵарадырра ҳазааҭгылозар, уи аганахьала абызшәа иарбан нырроу иҟанаҵар алшо? Салгеит асовет система аҵарадырра ашкол. Еиҿасырԥшуеит, сгәы ҵәыуоит, иаша уҳәозар, усҟан иаҳдыруази, усҟан аҵара шаҳҵоз, ҳапрограммақәа, аметодика уажәы иузеиҿырԥшӡом. хаз ҳәынҭқаррас ҳаныҟала, хәыҷык ҳаԥсыҽхеит, избан сыздырам, амчрақәа зегьы ҳара ишҳамоу, ҳнапаҿы ишыҟоу, уажәы Қарҭынтәиоума, Москвантәиоума, аҵарадырратә программақәа абрахь аӡәгьы иааишьҭӡом, ҳара ҳхала ҳагәылаԥшны ишаҳҭаху иаҳӡбароуп, аха 11 шықәса ашкол аҿы, нас ашкол аԥхьагьы 3-4 шықәса ахәыҷтәы баҳчаҿы ахәыҷы, аԥсуа сҳәаӡом, дызузаалакгьы, уара 4 шықәса уа дыҟоуп, нас 11 шықәса ашкол ахь даналгалак, аԥсшәа бызшәа издырӡом, иззымдыруа, ирызҵаӡом ашкол аҿы. Абри зны-зынла атәым школақәа рахь, нас аерман, аурыс школақәа рахь ҳанцало, иҩагыланы ажәеинраала рҳәо, саргьы даара саургәаҟыр, китай бызшәа ҿырҳәала исҵар, игыланы шәзеиҭасҳәар ҟалоит ажәеинраала, аха ари иаанагаӡом, сара абызшәа здыруеит. Сара сҿыҭны санрацәажәо, азҵаарақәа анрысҭо, бышԥаҟоу, бабаҟоу, ани, убра нас иубартәуп абызшәа шырзымдыруа. Убри сзеилкаауам изыҟоу, исзеилкаауам, нас еилкаауп, нас арҵаҩцәа рзы азыҟаҵара, асистематә хәаԥшышьа аусураҿы апрограммақәа, аметодикақәа, убри зегьы иҽеимзар ҟалап. Ҳәарада, алыҵшәа аныҟам, убри ҳцашьа ҽеиӡам, ус ами? Акгьы ҟарымҵаӡом, акгьы ҟарҵаӡом аминистр, ус акәӡам сара исҳәо, иҟарҵо лыҵшәадоуп. Убри даара ҳазхәыцроуп. Ҳара ареформақәа ҳҭахызар, убри аҵарадырра ишахәҭоу ашьапы иқәыргыланы, ишахәҭоу адгылара ҟаҳамҵар, ареформақәа ҳзеиҿкааӡом. Ареформа ҟазҵо ауаа роуп, ауаа ааӡатәуп, аҵара дырҵатәуп. Агәабзиарахьчара азҵаара ҳтәылаҿы аԥхьа игылоу ируакуп. Зегьы ишаҳдыруа еиԥш, аҵыхәтәантәи аамҭазы аҭагылазаашьа зыруадаҩу акы акәхеит иҿиоу ачымазара. Шәара шәгәаанагарала, убри ачымазара аанкылараҿы изеиԥшрои ҳалшарақәа? Зегьы раԥхьаӡа ҳара ҳазхәыцроуп, иаҳдыруазароуп, аҿкы аанӡа абрахь ҳшынхоз, уаҳа убри аҩыза аԥсҭазаара ҟалаӡом. Ари маӡаӡамызт ҳара ҳмедицина уамак алшарақәа шамамыз. Уаанӡагьы тәым џьара ҳцаны еиҳарак ачымазаҩрақәа аҽарыхәшәтәрақәа ҳарҿын, ҳԥара, Аԥсны цәгьала иҳарҳауа аԥара, аналогқәа рыла еизаҳго аҳазақәа, уи зегьы еизганы еиҿаҳкаауа ҳабиуџьет, ирацәаӡаны аԥара, миллионла, шәкы миллионла ицон ауаа рхәышәтәра. Иара аҿкы иаанарԥшит ҳара ҳапроблемақәа, еиҳа-еиҳа ирҵауланы. Убри инамаданы ҳара ҳагәылаԥшыроуп, еиҳа ԥсыҽны иахьыҟоу ҳара ҳсистема, ҳаструктура, абри агәабзиарахьчаратәы. Исҳәашьа уажәы нас шьоукы иџьаршьар ҟалоит, аха егьа аамҭа цәгьазаргьы, егьа аԥара ҳзымхозаргьы, ҳалагароуп агәабзиарахьчара аминистрра, агәабзиарахьчара аполитика ареформақәа, аиҭакрақәа, ажәлар ишрыхәаша. Агәабзиареи аҵарадырреи азҵаарақәа ҳанрыхцәажәо, аԥара ҳамаӡам ҳара ҳаԥсуаа ҳәынҭқарраҿы иҟоу ауааԥсыра рҿиамҳәароуп. Ари, ҳәарада, ари ҟалаӡом, ари ҳҭанархоит, иҟаҵатәуп, ишьақәыргылатәуп ҳәа есҳәаз рҳәон. Убри иҳамоуп, аха уи иалшо даара имаҷуп. Убри иаҳа амч наҭаны, иаҳа фонд, аурыс ацхыраара иҳаиҭо, убри ҳнамаданы, ҳхы иархәаны, убри ҳалагароуп, убри апроцессгьы. Иаҳҭахӡамоуп акәымзар, ҳара иҳалымшо егьыҟаӡам. Нас иахьа аӡәгьы изимаӡаӡам, ҳауаажәлар акырӡа иаргәамҵуеит афымцалашара азҵаара, убри арҽеиразы иҟаҵатәу шәгәанала? Уи афымцалашара азҵаара, уи иааиуа шықәсыла иааиуа апроблемоуп, уи шықәсыла иҳаӡбаӡомызт. Анагӡаратә мчра иҟарҵаз аԥҟара, абри амаининг ҳәа зырҳәо азин ахьрырҭаз, уи ииашаӡамызт, уи иазымхәыцӡеит, уи даара хара ду рымоуп, аха уи иаанарԥшит шықәсыла иааиуа апроблемақәа. Уи ҿыц ицәырымҵит, амаининг аацәырҵын, проблема цәырҵит ҳәа уҳәар ҟалаӡом. Каскад иҟоу абра Гал аканал аҿы игылоу абри х-каскадк шьақәыргылатәуп, уигьы маҷымкәа алашара ҳнаҭоит. Қыҭацыԥхьаӡа иҳаман алашара зҵо агенераторқәа, урҭгьы шьақәыргылатәуп. Иахьа 3-4 миллиард мааҭ есышықәса аурысцәа иҳарҭоит, иахьа ихадоу енергетикоуп. Енергетика ҟамлар ҳаекономика ԥхьаҟа изҿиаӡом. Иамур уаҳа нас аҭира, ус ирыӡбар, ажәлар референдум ҟалап, аспециалистцәа ирыӡбап. Иҟоуп акционирование зырҳәо акциақәа, аха иаҳау, ихадоу акциақәа иамазароуп аҳәынҭқарра. Избанзар, ари аинвестор данааи, уи ихы иҭоу, игәы иҭоу здыруада, иуи иҭоу, иуи имҭоу. Насгьы инвестициа инвестициоуп, уи аҳәынҭқарра уааи ҳәа аниаиҳәа, иара аԥсуа закон иҽалархәны аусура даналага дыхьчатәуп. Убри данухьчо, иара нас азинқәа имоу, иара итәызар, убри иаахәаны иара итәызар, иара ишиҭаху иҟаиҵоит. Азҵаара иацҵоу исҳәар исҭаху, аекспертцәа ражәақәа рыла, абри алашара 40 капеи иаԥсанаҵы аенергетикаҿы аҭагылазаашьа ҭышәынтәалаӡом. Даҽа гәаанагарак шәасҳәоит. Изшәода убри аԥара, ауаа рами? 500 мааҭ, 600 мааҭ. Шәагәылаԥши асоциалтә политика имҩаԥаҳго абри, иаҳшәо ахәыҷы данилак иоума, уалфлахәы иахьа аус зуз шықәсыла ауаҩԥсы апенсиа тынчаҩы иоуа аԥара, убри зегьы ҳнагәылаԥшны ҳалшома убри ашьҭыхра? Убри нацҵаны ишьҭаҳхроуп. Иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы. Иҭабуп бара, Лаура. Ишәгәаласыршәоит, ҳастудиаҿы ҳазҵаарақәа рҭак шыҟаиҵоз Аԥсны Жәлар Реизара апарламент адепутатрахь аԥшьбатәи алхырҭатә ҭыԥ хада акандидат Шамиль Аӡынба.